Sir, tini tamni bagwi kok sana nangkha kisa sai khna lukurok. Belai khe kha khamjak, kha khammani kok. Tamni bagwi hinkhai chini 17 nong Takarjala Janmajay Nagar constituency ni under o je Bubagra 23 tarik khwna phainani hinwi tongmani, Bubagrani belai khe emergency wngmani bagwi bo abono 23 tarik o 24 tarik o khlai rwkha. Oboni bagwi jotto chini o constituency ni jotto borok rokno ang nong thini nakarmung sano, tamni bagwi hwnkhe Bubagrani emergency Meghalaya ni CM bai meeting ringjakmani bagwi bo somoi sankha chwngno, tei salsa date pisogwi rwchidi. 23 tarik ni jaga 24 tarik o khlai di hinwi bo sama bai norokni thini ang jotono nakarmung sano, chwng ekoi time table jotono thik tongnai, plus chwng tabuk je announce khai tongma rok oborok chwng taisa back khai mana hakha, tamkhe 23 tarik ni program no chwng 24 tarik o twlang thangkha. Aboni bagwi jotto chini o amchaini jotto je chini warriors, leaders norok protekta je nongni gari rok arrange khaimani abono tai salsa o barirwi 23 tarik ni jaga 24 tarik khlai di hinwi nongni thini jotono kobogo, aswkno jotono hambai, khulumkha.